قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли Халимбек авул жамаат, багъышлап къоясыз. Аллагьу Таала минглер булан макътавлар болсун. Макътавлар болсун Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этгенге бизин. Гетген гезик мен гелген заманда, жамаат, сизге яшны тарбиясыны гьакъындан сёйлеген эдим. Тарбия бермек яшгъа бек агьамиятлы иш саялы бизин динибизни ичинде. Къатын алмакъны, яшгъа токътагъан заманда дюньягъа тувмакъны гьакъында эшитип, эмчек ичегенге ерли эшитилип битген, къардашлар. Аллагь буюрса, бу гезик шу эмчекден, анадан айрылгъан заманда атаны, ананы уьстюндеги гьакълары яшгъа бакъгъан якъда нечик тарбиялама герекни, Аллагь буюрса, узатажакъман, иншааллагь. Сыйлы болгъан Къуран каламында Аллагьу Таала эсгере, айта, къардашлар: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. صدق الله العظيم. Эй иман салгъан муъминлер, сиз сизин нафсларыгъызны да ва сизин уьягьлюлеригизни де жагьаннамны отундан къутгъарыгъыз. Олай жагьаннамны оту, оьзюню ягъарлыгъы инсанлар да, ташлар да деп айтып эсгере, къардашлар. Оьзге Къуран аятда, къардашлар, Аллагьу Таала «يا أيها الناس» деп айтып эсгере. Гьей! Гел, бу якъгъа гел, Аллагьу акбар, гел, Камил агъа, гел, гел. Оьзге Къуран аятда Аллагьу Таала эсгере: «يا أيها الناس», гьей инсанлар деп айтып. Амма бу Къуран аятда, къардашлар, Аллагьу Таала айта: «Гьей иман салгъан муъминлер, эгер сиз Аллагьгъа иман салгъан бусагъыз, Аллагьгъа инангъан бусагъыз, Аллагьны бир этген бусагъыз, сиз сизин нафсларыгъызны биринчи къутгъарыгъыз, экинчилей, сизин агьлюлеригизни, авлетлеригизни къутгъарыгъыз», — деп айта. Аллагьу Таалагъа минглер булан макътавлар болсун. Гебин къыйып, биревню къызын алгъан сонг, рызкъландырып, бизге уллу ниъмат берген сонг, авлет бермек уллу ниъматлардан бириси, ону да Аллагьу Таала бизин елкабызгъа, къардашлар, аманат этип берген Аллагьу Таала. Ол аманатны ичине биз, динибиз айтагъан кюйде, тарбияны салсакъ, дюньябыз девлетли, ахыратыбыз женнет болажакъ. Дюньябыз ниъматлы, ахыратыбыз даражалы болажакъ. Динибиз айтагъан тарбияны салгъан заманда. Амма ол авлетге биз дин айтагъан тарбияны салмай, оьз барагъан кюйюнде къойсакъ, бизин дюньябызны ол авлет пуршавлукъдан толтура, ахыратыбызны, барагъан ерибизни ол авлет саялы, Аллагь билсин этегенибизни. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта, Анас бну Малик разияллагьу ангьудан айтылып гелген гьадис, къардашлар. عن أنس قال: قلت يا رسول الله، الجلوس مع العيال أفضل أم الجلوس في المسجد؟ Анас бну Малик айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Я Расулаллагь, — деп айта, — оьзюню ожагъы булан, агьлюсю булан, яшлары булан олтурмагъа сюйкюмлюмю, яхшымы, ёгъесе межитде иътикаф этип, намаз къылып, Къуран охумакъ сыйлымы?» — деген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «الجلوس ساعة مع عيالي أحب إلي من الاعتكاف في مسجدي هذا», — дей. Оьзюню ожагъы булан бир сагьат олтурмакъ, оьзюню ожагъы булан бир сагьат олтурмакъ, къатыны булан, яшлары булан, мени межитимде, деген Пайхаммар, къалгъан межит эсгермей, оьзюню межитинде иътикаф этгенден де артыкъдыр деп айтды дей. Ай, муну маънасы, къардашлар, ону булан уьйде олтурмакъ деген маънасы, ол ата ол баласына тарбия бермекни гьакъында болсун деп айта. Дагъы да эсгере китапларда: «من أدب ولده صغيرا قرت به عينه كبيرا». Оьзюню баласына яш заманда эдеп берсе, уллу болгъан заманда ол атаны гёзлери сююнер деп айта. Эгер сен душманынгны юрегин бузмагъа сюе бусанг, душманынгны юрегин ярмагъа сюе бусанг, яшынга тюз тарбия бер деп айта. Тюз тарбия береген заманда, فينبغي لوالده, Тийишли бола деп айта атасына, أن يعلمه, яшын уьйретмеге, الحياء, биринчилей уялмакълыкъгъа, къардашлар. Яман ишни этген заманда, эрши ишни этген заманда, ола, балам, сен осал ишни этдинг, эрши ишни этдинг, сен уялма тарыкъсан деп айтып, уялмагъа уьйретме тарыкъ яшын яшламайындан башлап. Бу намаз къылма башлагъынча болагъан зат, къардашлар. Неге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «الحياء من الإيمان», — деп айта. Уялмакълыкъ имандандыр деп айта. Ол дагъы да яшгъа ата уьйретме тарыкъ أدب الأكل والشرب واللباس, ашайгъан кюйню де, ичеген кюйню де уьйретме тарыкъ. Ата гьар гюн эртен тургъан заманда столну башында да олтурма да олтуруп, ола, яшлар, ашама олтурагъан заманны эдеплери шу, ашайгъан заманны эдеплери шу, ашап битгенни эдеплери шу деп айта. Ашама олтурагъан заманны алты тюрлю эдеби бар. Ашайгъан заманны 15 тюрлю эдеби бар. Ашап битгенни этеген дагъы да алты бар. Кёп бола, къысгъача-къысгъача эсгерейим, къардашлар. Къысгъача алгъан заманда ашама олтургъунча яшланы къолларын жувдуртуп, столну артында олтуртуп, ата бисмилланы айтып, сонг яшлар да бисмилланы айтып, онг къолу булан аша деп айтып бугъарып, ашайгъан заманда яшлагъа айтма тарыкъ: авзунгдагъы ашынг битмей туруп, чайнап ютуп, сени къолунг бир сагьатгъа багъып узайылмасын деп айтып яшланы уьйретме тарыкъ. Ашайгъан заманда юмуп аша деп айтып уьйретме тарыкъ. Ата оьзю столну уьстюнде олтургъан заман гьар яшны ашайгъан къайдасына къарайгъанда, айтма тарыкъ бола: «Балаларым, гьали мен ишге бараман. Сиз школагъа барыгъыз, школадан гелген заманда намазыгъызны къылыгъыз, намазны къылып битгенде школа дарсларыгъызны этигиз, сонг мадрасагъа барыгъыз, мадрасадан гелгенде гьайван-малгъа къарап, сонг спортзалгъа барыгъыз», — деп айтып, шу затны бизин яшларыбызгъа биз сингдирмеге тарыкъбыз. Дагъы зат булан яш машгъул болма заманы къалмайгъан кюйде. Эгер биз шо кепде сингдирсек, яшыбызны дюньясы да бола, яшыбызны ахыраты да бола. Гьайван-малгъа къарап яшыбыз оьзюню яшавлугъун этме де уьйрене, спортзалгъа баргъан заманда савлугъун айып этип де бола. Амма ол яшлагъа эртен тургъан заманда бизинки нечик бола? Яшлар геч болмасын гьали, тез-тез чай тёгюп, бирси-бирси тамакъ ашатып, ашатып, тез алып барып школаны алдына етишдире. О яшгъа бисмилла ёкъ, о яшгъа алгьамдулилла ёкъ, нечик олтурагъан, нечик турагъаны ёкъ, о яшгъа уьйретив ёкъ. Болма тарыкъ къайдасы шолай. О дагъы да ол авлетине адам уьйретмеге тарыкъ ла илагьа иллаллагь деп айтагъан сёзню. Сёзню уьйретгенден къайры о сёзню маънасын да, ол маънасы къайда элтегенин де. Ла илагьа иллаллагь, бир Аллагьдан къайры Аллагь ёкъ къуллукъ этме тийишли болагъан. Олай, яшым, шу ишни этсенг, Аллагь рази болар. Олай, яшым, шу ишни этген заманда асси ишни, Аллагь сенден рази болмас. Шу ишни этген заманда Аллагьны женнети бар, талайлылагъа береген, асси иш этген заманда жагьаннам бар деп, гьар бир ишинде о яшыбызгъа биз Аллагь рази, Аллагь рази тюгюл деп айтып уьйретсек, ол гьарамдан сакъланмагъа башлай яшыбыз. О дагъы да ол ата ол яшны уьйретмеге тарыкъ оьзюню уьйде нечик тутма герегин, къонакъгъа баргъанда нечик тутма герегин, ёлда нечик тутма герегин, школагъа баргъанда нечик тутма герегин, яшлагъа болагъан ерде эсгеремен, къардашлар. Тутма герегин ата оьзю уьйретмеге тарыкъ. Ишден гелген заманда атасы, ол арыйгъанман, талгъанман, къатын аш берди деп айтып, янгыз ашамай. Ишден гелген заманда бары да яшларын жыйып, олтуруп, къайтара столну артында ашай туруп, ашайгъан эдеплерин сакълай туруп, о яшлар: «Нетдигиз бугюн, бардыгъызмы школагъа?» — деп айтып, нечакъы арыйгъан буса да, оьзюню ярым сагьатын столну артында сёйлеп яшларынга берсенг, яшлар атагъа да иссилене, яшлар эдеп-гьюрметни де биле. Бизинки нечикдир? Янгыз гелебиз уьйге, бир къолубузда телефон бола, бир къолубузда къашыкъ бола, ашай туруп, яш гелсе, бизден сорамай: «Къой, арыйгъанман мен, къатын тайдырман мени къыйындан», — деп айтабыз. Бар зат чы. Артда барып, лап яхшы этсек, алып телевизорда яшны янында олтуруп, телевизоргъа къарайбыз, яда барып ятабыз гирип уьйге. Ол яшгъа ата болуп, биз берип болагъан ёкъ тарбия якъдан. Амма биз огъар тарбия бермей, чабып айланабыз, ону таъмин этмек учун ашайгъан ашын да ва уьстюндеги опурагъын да, гишилеге харлы болмасын деп. Асылны биз унутабыз, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها», — деген. Сен сени яшынга, агьлюнге намаз булан буюр. Шу намаз булан буюргъан заманда гелген къыйынлыкъгъа сен чыда деп айта. Бизге Аллагьу Таала о якъны буюра, тарбия якъны бермекни, къардашлар. О дагъы да ол яшгъа биз уьйретмеге тарыкъбыз межитде нечик оьзюн тутмагъа герек. Гелген заманда межитде нечик олтурмагъа тарыкъ ол яш. Уллуланы алдына чыкъма яраймы, ярамаймы, шу бары затны балаларыбызны къырыйыбызда олтуртуп биз уьйретмеге тарыкъбыз. Дагъы да ол яшгъа эршини, яманны уьйретме де, адам арада къакъырма, бурнунгну тартма, кекирме деп айтып, шу затланы яшгъа уьйретме тарыкъ, къардашлар. Ва дагъы да яшгъа айтма тарыкъ: кёп сёйлеме, аз сёйле, гьикматлы сёйле. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам аз сёйлей болгъан, асил сёйлей болгъан, сёйлеген сёзюню гьикматы бола болгъан. Шондан мисал алып, яшланы шогъар уьйрендирме тарыкъ, шону яшлагъа ошатма тарыкъ. Пайхаммар шо аз сёйлей эди, асил сёйлей эди деп айтагъан кюйде, яшлагъа шу сёзню гийирме тарыкъ. Ва дагъы да яшларыбыз бизин ялгъан сёйлейгенни гёрсек, ёкъ эсе, сёйлейген сёзюне ялгъан къошуп сёйлейгенни биз эшитсек, ол яшланы биз такъсырлама тарыкъбыз. Такъсырлайгъан заманда къолу булан урмасын деп айтып эсгере китаплар. Урагъан заманда назик, ачытдырагъан чыбыкъ булан урсун дей, яда къамуш булан урсун дей, ургъанда яра салмайгъан, ургъанда ачытдырагъан кюйде авлетге деп айта, къардашлар. Онда гёреген ерде къойсун яшын деп айта. Яшын урагъанда башына урмасын дей, аркъасына урмасын дей. Урагъан заманда да къолуну аясына яда сомуна урсун дей. Ва дагъы да ол яшгъа ата бир затны айтса, ол ата, масала, шу затны этемен деп айтса авлетине, атасы яшгъа айтгъан сёзюнде табулма тарыкъ. Айтгъан сёзюнге табулмаймысан, этип болмаймысан, яшгъа сёз берме. Неге? Сенден ялгъанны гёрмесин яш. Сен ялгъан айтагъанны гёрмесин. Ва дагъы да яшны биз ялгъан сёйлейгенин къоюп, гёрме де гёрюп, яш агьамият бермей къойсакъ, ол ялгъанлыкъ, къардашлар, элте бизин яманлыкъгъа, яманлыкъ да элте жагьаннемни ёлуна. Жагьаннемге элте, къардашлар. Амма шу яшдан башлап гёрген заманда такъсырлап, шону ызына салсакъ, ол элтежек ону герти сёйлейген сёзю, гьакъ сёйлейген сёзю яхшылыкъгъа, яхшылыкъ да элтежек о яшыбызны бизин женнетге, къардашлар. Ва дагъы да ол ата-ана яшгъа иш буюрсун деп айта. Буюргъан сонг этмесе къоймасын. Иш буюрдунгму яшгъа, этмесе къойма, этдир яшгъа. Этмей буса яш, сен айтып сёзню гьавада къойма. Яшдан башлап къол силлеген кюйде къойма деп айтып эсгере, къардашлар. فكل شيء, ва дагъы да ожакъгъа харжлайгъан акъча, къардашлар, ожагъына, яшына, авлетине, тарбиягъа, ашына, сувуна, ручкасына, кагъызына, алагъан китабына харжлайгъан акъча, ожакъгъа харжланагъан акъча ислам динини ичинде бек макъталынгъан. Анас бну Малик разияллагьу ангьу айта: «يا رسول الله، أنفق على عيالي أحب إليك أم نفقة في سبيل الله?» деген заманда, нафакъату сорагъан заманда, ожагъына харжлагъан акъча яхшымы, ёгъесе Аллагь учун дин гётеребиз деп къылыч да сувуруп, къазават этегенлеге акъча харжлагъан сыйлымы деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «درهم ينفقه الرجل على عياله أحب إلي من 1000 دينار ينفق في سبيل الله». Бир диргьам акъча, оьзюню ожагъына харжлагъандагъы бир диргьам акъча сюйкюмлюдюр магъа Аллагь ёлунда 1000 динар акъча бергенден эсе деп айта дей. Диргьам гюмюш акъча, къардашлар. Динар деп айта алтын акъчагъа. Алтын 1000 динар Аллагь ёлунда бергенден эсе де, ожагъына бир диргьам сай харжлагъаны сюйкюмлю деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О дагъы да ол авлетине уьйретмеге тарыкъ атасы, анасы шариатда бары да макъталынгъан затны ва шариатда бары да сёгюлюнген затны. Эгер шо яшны юрегине уьйретген заманда, нечик биз къоркъутабыз яшланы, ит хава, от бишире, шолардан нечик сакълана буса яш, гьарамдан шолай сакъланагъан болса бизин авлетибиз, бизин дюньябыз талайлы бола, ахыратыбыз талайлы бола. Амма ол яш гьарамны енгил алып юрюте буса, бизин дюньябыз талайсыз бола, ахыратыбыз талайсыз бола, къардашлар. Шуланы барысын да биз дагъы да яшгъа уьйретмеге тарыкъбыз, олай затны, намазына башлагъынча. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къайда тувгъанны, къайда гёмюлгенни, атасы кимдир, анасы кимдир деп айтып уьйретмеге тарыкъбыз. Ай, ондан мисал, гьали мисал айтса, имам, алдыгъызгъа гече гетген Абдулла гьажи, ёгъесе Ислам гьажи имамыгъыз деп айтса, бары да халкъны оюнунда бола, О Ислам гьажи яшайгъан ери, уью, эшиги, оьзюню ишлеген иши, не затны гьакъындан чакъыра, не затдан гери урагъанны, бары да халкъ сыпатлап бола. Шо кепде сыпатлап болма тарыкъ бизин авлетлерибиз де, пайхаммар ким деген заманда, ол Аллагьны элчиси деп айтып, шо кепде сыпатлап болагъан болма тарыкъ бола, къардашлар. Бир дагъы бир-эки асар хикаяны эсгерейим. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында бириси гелди деп айта. Гелип ислам динин де алып дей, иман шагьадатны гелтирген заманда айтды: «Я Расулаллагь, гьали мен бусурман болгъандан сонг, иман шагьадатны гелтиргенден сонг, мен дёрт амалны юрютемен, бирисин Аллагь учун къойма сюемен», — деп айтды. «Бириси мен, — деп айтды, — зина этемен, экинчиси мен урлайман, уьчюнчюсю мен ичемен, дёртюнчюсю мен ялгъан сёйлеймен», — деп айтды. «Шу дёрт де амалны бирисин къоймагъа сюемен ислам динни алгъан сонг», — дегенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей бу асгьабагъа: «Олай буса сен ялгъанынг къой», — деп айтды дей. Бу асгьаба ойлашды: «Ялгъан къойма рагьат зат къара», — деп айтып, чыгъып гетди деп айта. Къайтарып гелип айтды: «Я Расулаллагь, ялгъан айтмасам ичип болмайман, ялгъан айтмасам урлап болмайман, ялгъан айтмасам зина этип болмайман. Бар затны алдын уруп къойдунг къара сен», — деп айта. Къардашлар, гьар бир затны ачгъычы бар зат йимик, яманлыкъны да, асиликни де, жагьаннемни ёлуна элтеген, дюньябызны эсгик этеген, абурсуз этеген, шону да ачгъычы ялгъан, къардашлар. Ялгъан сёйлейген гишини дюньясында гьюрмети де болмай, ахыратында даражасы да болмай, къабурда къарабудай къарангы бола, барагъан ери де жагьаннем бола, эгер товба этмесе, къардашлар. О саялы шу ялгъандан бек сакъ болмагъа тарыкъбыз. Барыбыз да, бизден башлап, авлетлерибизге шолай юрютмеге тарыкъбыз. Бир дагъы бир гьикаят, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында бир агьлю болгъан деп айтып эсгере. Бу агьлю бек иманлы, Аллагьдан къоркъгъан абид агьлю, бир эртен уьй агьлюсю ишге чыгъып гетди деп айта. Гетген заманында къатыны уьйде къалгъан, аш-сув эте туруп, уьйни жыя туруп, от да ягъып, гьали алдынгъы замангъа къарасанг, очакъ баш деп айтып тамда болады. Ондан алдын геле арапаныки топуракъ булан тенг болады, гёрюнюв топуракъ булан. Намазны вакътиси болгъан заманда, хамур салып аш биширеген вакъти болгъан заманда, бу къатын гиши, о намаз чакъыргъан, ягъылгъан гёрюнювю де бар, о намаз чакъырып къоюп, бар затны тез-тез бар, намазда жувунуп, намазны къылып, намазны артын алдын этди, о вакътиге уьй агьлюсю де гелди уьйге деп айтып эсгере. Къараса, яш ёкъ. Онда къарай, мунда къарай, яш ёкъ. Артда шо дёнгереп, яллайгъан кёрекге тюшюп тапды деп айта яшын. Ата баягъы, ана юреги авуртмаймы? Яллайгъан кёрекге тюшген заманда къызып турагъан жыжым бар булан. Къагъып барып алды. Алгъан заманда къараса, яшны къолунда жыжым бар. Яшны бир ери де бишмеген, ажайып болуп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына алып барды. «Я Расулаллагь, шулай бир ажайып иш болду бизин ожагъыбызда. Шу мени бизин авлетибиз отгъа тюшген заманда от биширмеди. Шу бир уллу аламат», — деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны ягъына алып барды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къарама да къарап туруп о яшгъа сорады деп айта. «Сиз не ишлейсиз дагъы?» — деп айтды дей. О ягъы да, ол эртен чыгъаман, гьайван-малгъа къарап, къайтара гелемен деп айтды дей. Къатынына сорагъан заманда, къатыны айтды дей: «Мен бир заманда да тил юрютмен», — деп айтды дей, бир заманда да. «Ва шо тилим булан мени кёп сюеген уьягьлюмню де мен инжитмен», — деп айтды дей. Экинчиси, деп айтды дей, гьар бир ишге мен урунгъан заманда, дюнья ишлерден магъа нечакъы да алгъа бара буса мени дюньям, арив буса шо магъа, харж гелтире буса, эгер шо шариатгъа, ислам динге, сени суннатынга къаршы геле буса, я Расулаллагь, шону да мен этмеймен, деп айтды дей. Уьчюнчюсю, деп айтды дей, намаз чакъыргъанда не ишим ете бусам да, тез барып намазым къыламан, деп айтды дей. Дёртюнчюсю, гьар бир ишде, гьар бир этеген затымда «Бисмиллагь, бисмиллагь» деп айтагъан калиманы айтаман, деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Бу яшда тюгюл бу болгъан ишлер барысыны да аламаты, Аллагьу Таала гёрсетген сизге. Бу сен этеген ишден», — деп айтып, яшны анасына айтды деп айта, къардашлар. Бу гьикаятдан биз не затны англайбыз? Эгер де биз Аллагь гьарам этген дюньябызда сакъ турсакъ, ахыратгъа баргъынча дюньяны тутуп бизин биширмей, къардашлар. Бу хикаятдан биз дагъы не англайбыз, къардашлар? Шу кепде бизин уьягьлюлерибизни шу даражагъа чыгъармагъа тарыкъбыз, шу кепде тарбияламагъа тарыкъбыз, къардашлар. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны айтагъан кюйде тарбиялап яшарыбызны да ва ону суннатын хас тишлери булан тутуп юрютмеге барыбызгъа, къардашлар. Этилинген ваъза булан инг аввалан башламагъа, пайдаланма, сонг сизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи. Аллагь рази болсун, Жабрайыл гьажи. Сен этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайда алма насип этсин, я Аллагь. Алда Испанияда, къардашлар, Андалусия деп айтып, бир бусурман гьукумат болгъан. Бу гьукуматны байлыгъыны гьакъындан хабарлайгъан заманда алимлер, затлар айта, хабарлай туруп, шону артына чыгъып болмас кюйде, айтып битирип болмас кюйде бек бай гьукумат эди бу Андалусия деп айтагъан гьукумат, бусурман гьукумат. Динни душманлары хыйлы заман шу бусурман гьукуматны не этсек биз бузуп болабыз деп айтып, жыйылып, оланы башын тутгъанлары, кешишлери, динни юрютегенлер жыйылып, гьукуматланы, Испанияда башгъа гьукуматланы башын тутгъанлар да жыйылып, шу Андалусия деп айтагъан гьукуматны биз не этсек бузмагъа болабыз деп айтып, кёп заманлар ойлашды дей. Арасындан бириси чыгъып айтгъан: гьукуматны бузмакъ учун башлап о гьукуматны ичинден таныма тарыкъ. Шо гьукуматны оьсюп гелеген яшлары не эте, не затдан машгъул, шону билмеге тарыкъ. Шоланы гьалын билген заманда бизге тынч болажакъ шо бусурман гьукуматны бузмагъа деп айтып, буланы арасында бир гьакъыллысы, шулай бир гьакъыл берген заманда булар, динни душманлары токъташа, жыйылып, адамланы жыйып, бусурман гьукумат ичине бир шпионланы, шу разведкагъа деп айтып, шулай адамланы йибермеге деп айтып токъташды дей. Булар бу Андалусия деп айтагъан бусурман гьукуматгъа гелген заманда биринчи сорайгъан, ахтарагъан заты: сизин яшларыгъыз, сизин къызларыгъыз не эте, сизин яшларыгъыз охуйму, мадрасалагъа барамы, динни тутамы деп айтып, биринчи сорайгъан, биринчи ахтарагъан зат шу эди деп айтып эсгере, къардашлар, бу динни душманлар. Гьар гезик гелген заманда, къайда барса да, къайсы шагьаргъа барса да, къайсы юртгъа барса да, баргъан-баргъан ерде айта болгъан: олар бизин яшларыбыз охуй, ишлей, бизин арабызда бош турагъан адам ёкъ. Тувар, гьайван булан машгъул болгъан адамлар да бар, топуракъ булан машгъул болгъан адамлар да бар деп айтып, гьар гезик баргъан заманда шулай жавап бере болгъан. Булар, адамлар къайтгъан заманда, оьзлени арасына жыйылгъан заманда айта болгъан: ярай, олар бош турагъан халкъ да тюгюл, гьар заман яда илмуну, яда ишни уьстюндеги адамлар деп айтып шулай айта болгъан. О заман бу динни душманланы уллулары айта болгъан: шоланы яшлары мадрасалагъа барып, илмуларда охуп, иш булан машгъул болуп тургъан чагъы заман биз олагъа бир зат да этип болмажакъбыз деп айтып шулай айта эди. Арадан хыйлы заманлар, хыйлы йыллар гетген заманда къайтарып шуланы гьалын билейик деп айтып, шу Андалусия деп айтагъан бусурман гьукуматны ичинден бузайыкъ деп айтып адамлар йиберген заманда, шагьарлагъа, затлагъа баргъан заманда сорап, ахтарып къарай, ахтаргъан заманда ишлемейген адамлар арасында кёп табула эди деп айта. Къызлар, уланлар сюювлени гьакъында кёп хабарлар, сюювлени гьакъында кагъызлар бирев-биревге язмагъа, яза болгъан. Бошуна айланагъан адамлар кёп гёре эди деп айта шулар. Къайтгъан заманда оьзлени улларына айтгъан, олар ишде, шолар арасында яш адамлар ишлемей, бирев-биревге сюювню гьакъында яза, охувун да ташлагъан, охувгъа да къарамай деп айтып, шулай айтгъан заманда динни душманлары о заман айтгъан: муна гьали биз о бусурман гьукуматны ичинден таба бузуп болажакъбыз деп айтды. Бу тарбия деп айтагъан зат бек уллу зат, къардашлар, Жабрайыл гьажи айтгъан кюйде. О саялы биз оьзюбюзню жамаатыбызны, халкъыбызны, миллетибизни Аллагь да, Пайхаммар да айтагъан кюйде, биз оьзюбюз де сюеген кюйде арив кюйде сакъламагъа сюе бусакъ, къардашлар, яшланы гиччиден башлап имангъа, динге тарбия берсек, иншаллагь, уллу болгъан заманда да олар да иш булан да, башгъа оьзге дюнья булан да машгъул болажакъ. Шондан таба юртубузгъа да, элибизге де баракат болажакъ. Я Аллагь, Жабрайыл гьажиге де Аллагь рази болсун, шу этген ваъза-насигьат саялы да. Я Аллагь, гьар заманда къайда барса да, шу динни яятып юрюмеге бугъар да ва барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Дагъы да айтмагъа сюеген бир нече зат бар. Жума намаздан сонг.